Ní ar an ghfuil faibo nach chatí ar an ghfuil caidáin le buinteach a gánaí nuair hanú ar an déile fís socha go gatú bheith garimúil agus tá na daine atá goin cinnte garimúilach. Haring sé cún spóid, haring sé caint agus ní hindra rudaí an chaint agus an phlé. Socha an decrocht más decrochtaí tre bhean na gailing na ghain tú i ddírig duine bheith go scoil an gailing má go leor i gé nó ce bell na man mar hapla chun na pointí a chur nóil agus nuas sin gombeach aine for lehan ar an uine sin agus gombeach chúdarás agus fuimint le caint an duine. Mar hapla me héin agus do luas a seo le brandíonn sé tagart dos an alt chur sé aglah mar ein blianta hin agus bím se gcónaí a lorug breis folklóre ní rud é seo atá a gut agus nach leor a hiile a dhéanamh agus tá go leor faoin si ann agus go daon hen duine nó berta há scríomh a go tainan sa ina measc réidir na Gaeltachta is féidir gcónaí bheith fálam agus ba cheart stóilm íirecht dhéanamh ar ghol nádúir na Gaelinge a úsáid i món cainte ar an rud agus ní dóilm gur faibbí achas rudaí gafar a bheith cuairmach a gcónaí mar eabhlar is dóilm. Nadidir bhfuil dúilgus ar TG cethir cheadú dochanna chuna bhíú siad nemetan an cólacht léirthe sport atá i món na gláiricha sa do TG cethir. Beidir gur gúil siad a ghúlagus ar na daoine féin atá fostathe go gairmiúil a bheith slachtmhar agus táid trí chéile dóilm thar a bheith slachtmhar ní léinge nach féidir frésa chu réir nó irthe. Nadidir ar cheart bhí Brown Dan san alt na caint cheachmecht in éigeantach freigarachas cruinnis agus cruinnis gramandaí agus mar sin do níl duine seann go bhis dumsa. But bhain se rá gur cheartún héin mar ebrithe gairmiúla ar an déile fís agus é de phríomhléide bheith a going i bheith an déile fís gur an féin há sin áíre chin tú ghfuil an caidáin ceart buintmeach agan. Is beaglaithe tugann sásadam chun na fearnaíonn sint agus is príomhléide amachchas amach dumsa bheith a caintear na cluichí seo agus bóla le himimeóirí agus mar sin dó. Dine míad nuirid san cluichí bíonn sé dechar cuoine bh heachtain go seachtain fiúin cáíonn tú agus cad é na cluichí. Ínas má bhachna bhir sin na teachtaisteach ualach cluichí heas naachach. Stocha roinnt de cluichí club bíonn sé san go húnta chum agus cuoinm cúpla bliain nuair a bhuaig na bríd an cluiche canis. Bhí drama siar amach go herbal sa chluithe sin agus bíon atmosfér ar leithlig agus na cluichí sin. Seaan sé amach am chéanaan pointe dearnach a fuair Frankie Dole an lás an chuné bhuachtain dóibh siúd. Cluiche canis a strahannarig, cílchan níos Tiberdarn, ard chluithe go deo. Rábhíil sa cúig go stoilm, cílchan níos Tiberdarn na barc an chrócaig, so an gribh digging de chúil an lásan. Cluichí úntacha, ní bhíon na cluichí críomh goin is bualach ach beidir go dú go charhhair sin amachchan sa. Cadid na tre bheith testáile ráachtar is dócha ar géadal síos gan é agóirí ana bhar imimeóirí snéanú táchtaí is dócha go meach measa go ar imimeóirí go dtí fá ag dear an le gur imimeóirí amatéireacha iad. Ach a méid sin ráite, is dócha go gafa a bheith nán im chása tuis go im féimú as Gaeling gafa a bheith nán de chud smaoine bhí dhéanamh go tappa go háirthe le hemánaíocht a catú cumad suas leis an imirt agus man nintu sin taíar ar péascéile. So is doch a rihim an chléthe a bhreachá má go mechar de chumas a hiiscint caiine bheith déana na himmarthe ann agus caiinna bíon buic faointí na pointí tácht sa chléthe iad sanna ahaint agus beidir sin na churnúla ge baile.